We are here silapha kule ndawo sekuyo because of failure of i-officials zethu. Sikule ndawo sikuyo because of failure to i-law enforcement systems zethu. Hence ndisithi mna andiyiboni mani le nto ithi makhe kuthiwe masimbuye umva siyeke umthetho uthathe indawo yakhe. Umthetho usifeyilile guys. Umthetho, the reason why siphakamile singabantu base-South Africa, it's because law enforcement cannot enforce umthetho. They cannot enforce law. We are here just because of that. We are here because there's too much foreigners on kwindawo esihlala kuzo, emisebenzini, kwindawo esithengisa kuzo, kwindawo esirhweba kuzo. And zonke zonto ezo zenziwe zi-law enforcement. If i-law enforcements beziwenza umsebenzi wazo ngethetha uba sikho kule ndawo. Hence sithi xa kuthiwa hayi masingathatheli umthetho ezandleni. The reason why siphakamile side sithathe sincedisa, asikawuthatheli sisawuncedisa ngoku. Siphakame siyowuncedisa umthetho is because oba siyabona ngathi hayi bayasilela and bayabethakala eku-enforceni. That's why i-citizens, they are enforcing umthetho ngoku. So we need not to be afraid. As long as we are enforcing, we are helping them to enforce umthetho. And while we're doing that, we are getting rid of the corrupt people in the official space or in the public sector space, in the public servant space, whether the police, whether the law enforcement, whether home affairs people, whether officially as a Buffalo City, because that's where we are, spaces to sikon. And abantu bebuza ke about ezimbizo. Imbizo alo guys, we can only thina organize imbizo sithethe singabantu basemdantsane because kukufutshane siyakwazi ukuhlebelana, silapha kufutshane siyakwazi ukuya highway. So it's gonna be very difficult to ukhola imbizo ya every day to kubantu abakude kunalapha emdantsane. And hence we're saying, and hence the resolution was saying, let's not singawuthatheli umthetho ezandleni sawo. Let's register if we know the houses that are harboring ezi zindlu zirendiswa abantu bokufika ngokungekho azikho semthethweni le nto rendisa umntu ongenancwadi, then let's list ezi zindlu sihambe siyovula icase emapoliseni, sithi emapoliseni enforce umthetho to kwaba bantu that are harboring. And hence we're saying to the landlords or mastando oba before the 30th you must tell ilandia i-tenants zakho, especially ezingenamaphepha, especially ongayinashuri yazo uba ithini indawo yazo, because abahlali bayazazi apho bayazazi. And we have a list now of the houses izindlu apho abahlala khona. And we're saying before kuthathu action we need uba sibaniki warning abantu bakuthi baxelelana ukuba to harbor illegal immigrant, it's a criminal offense. Hence sisitsho ke sisithi masixelelaneni ngobunintsi bethu and sithi make sure ba before the 30th abantu, because the action that will be taken, it will be on the 30th and after the 30th. So yeah, I think ndithi mandidlule apho ke kule into because ibipha kweza comments kula report bendiyenzile ndibuzwa about ezo nto ezo. Ibuza abanye abantu kutheni singaye eMasinaar Park. Abantu baseMasinaar Park, abantu baseKing Williamstown, they must do their own activation and mobilization for i-30th. Oba kuzokwenzeka ntoni and oba bafuna ntoni nge-30th. And it cannot be oba soyike i-politicians. I'm not sure ba
wasiyithatha phi the audacity yocinga uba ibimele uba siyazoyika as citizens, the audacity yosixelela uba what yintoni esiyinidayo, what is right for thina. We are telling you as citizens over this is not right, and wena as a politician you are smarter than thina, yet unida iivoti zethu nge-4th kaNovember. You suppose uba usimamele. I like mna what I hear. I don't know much about upremier wethu, but what he said umthetho mawulandelwe, umthetho uzodlala indawo yawo, and he understands the plight of abantu base when they say illegal immigrants are taking space. And hence we see it ke ngoku aba bantu ezi politicians abayazi the pain, because abahlali apha emagaleni, abahlali apha ezilokishini, abahlali kwaba-forum, abayazi, they don't compete on the same space. Utsho omnye umntu uthi hayi kuye it doesn't matter whether ikhona illegal immigrant because they are not affected. And the people that are directly affected by participation of immigrants bayayifilisha ipinch bona. So you cannot be a politician and uphinde uzoxelela abantu they need not to worry about illegal immigrants because they are not competing with bona. Awuyazi bona bayayazi. And when they were not competing with bona, they were not have a problem for 30 years. Now on this year and on this time and age, I feel sure but these people are competing with bona on everything. Hence besithi ngoku sicela uba whether legal or illegal ke baphume, because as official bezibathengisela amaphepha, you understand, as official bezibathengisela i-IDs, bathengisela zonke izinto ezi, and amapolisa ebebakhusela. So we saying make baphume ecaleni. If kuzoba uphinda bangeniswe on a proper way, so that sibazi uba who's legal and who's not illegal, who's legal and who's ngubani lona simfakileyo, because we're not supposed to uba siba-caterisha abantu aba-illegal. The reason why I think mhlawumbi abanye abantu abayi-understand le into, imagine when you have someone apha esitratweni ongena ID, ongaziwayo apha ahlala khona, ongaziwayo apha asuka khona, the only gama enilaziyo namazi uba nguPawulos igama lakhe qha, senema komntu umaziyo. uPawulos uxabana nomntana wakho or uxabana nawe, kaPawulos uzaphetha isankempe inkempule ngesinkempe eso, kuthiwa hamba uvula icase, nguPawulos bani lo? Awumazi. Usuka phi? Kweliphi ilizwe? Awumazi. Wenza ntoni? Awumazi. Hence ubona sinabantu ekuthiwa zinkabi. You understand? Because these are the people that can be easily used ukwenza imikhuba emibi, ubulala abantu, because no one really knows. The gama lithi Paulos aniyazi uba ngubani naye, ngenzeka ngu-Isabelle kwelinye apha asuka khona, unguPawulos nje apha kuni. So ibalulekile indaba yoba sithi make sure uba abantu abangenileyo apha eSouth Africa siyabazi amagama abo, siyabazi uba basuka phi, and siyabazi uba bazothina, so that when they commit or kukho anything that is happening, amithise umntana, abulale umntu, ahlabe umntu, or asweleke yena, we know exactly uba ngubani, waphi, siyayazi uba masithini na. Currently akho mntu yaziyo, sazi uPawulos uba uhlala egaleni elithile, obusuka phi akho mntu maziyo. Hence it is very dangerous into yohlala nabantu, whether uyayithanda esizi-Africans. I don't know what will happen after bengenisi belantikile bephumile nge-30 yelantikeni, because we want to uyiqala ekuqaleni the process of ubangenisa, so that sithi make sure basiyamazi
and sine i-verification oba usuka kule ndawo yenziwe, so that when he commits a crime apha we know exactly uba besuka phi ngowaphi na. And currently asinayo loo nto leyo, asinayo loo data, asimazi kwa uPaulus apha suka khona. Hence silwela leyo into. That's safety, that's security of i-country. And umuva kuleyo into, you understand, ndiyabawela mani ungena nakwindaba ye-politicians. We are kwi-4th kaNovember. Kum it doesn't really matter oba ngubani osuka kumphi nombutho. I mean iyametarisha oba ngubani na, but iyosuka embuthweni, because I think imibutho have failed i-South Africa yonke. If bekuya ngokwam, I would say i-politicians have failed, and I don't want anything to do with imibutho, because not necessarily imibutho, just because abantu abapha imibuthweni, because you've got abantu that using imibutho, abantu bayisebenzisa i-ANC yazi i-ANC nguye. You understand? Umntu nimonyule abe yi-councillor, and all of a sudden i-state resources zezakhe ngokwasezo zabantu, ayizona ezekhansila and zezikamasipala uzosebenzisa efuna yena. You understand? Faka abantwana bakhe, enze unothanda, as if xa nikhalaza nina ningabahlali nina abantu bayaziyo, you are i-enemy yakhe ke ngoku. Nantsi ingxaki yami yapha ikhoyo. You understand, with the politicians. Hence we're saying kwezi elections we cannot afford not to vote. We cannot. Uvote afuna siyile, but the question oba lo mntu simvotelayo, we need oba sibe careful ngoku. We've been voting ngeline of umbutho. Sinikwe umuntu ngumbutho abe ngudomyana, abe umuntu engazikwa nothing. Si-expect oba hayi ngumuntu esimnikwe ngumbutho, then lo domyana lona ngenxa yoba si-compromise ngenxa yoba simnikwa ngumbutho. And isibeke phi leyo into to where we are today. Udomyana azibone bhetere kunani ngenxa yoba ebekwe ngumbutho, alibala uba there was a compromise for uba bekhona pha kulaa ndawo. And now we're saying let's vote for a capacity. If i-capacity kwi-EFF, if i-capacity kwi-independent, if i-capacity kwi-ANC, I will vote for a capacity. If lo mntu simthembileyo uphaya umbutho othile, I think abahlali they need to understand indaba i-politics. Let's put politics aside, azisincedanga at all. Masijonge lo mntu uvotelwayo oba unayo ne-capacity, not umbutho. Masijonge lo mntu oba uzokwazi uyenza le nto sithi siyayifuna na, not umbutho. So kum i-capacity is more important than any other thing. And if i-capacity goes a long way, because we know oba umntu omele kula office ngumuntu onjani, ngumuntu ongazodikwa, ngumuntu okwazi uhlala nabantu, ngumuntu okwazi uzimamela ingxaki zabantu. And abantu abanjengam abadikwayo abazolunga. Umuntu njengam ofuna uba nespace sakhe on certain days, oba ulohlalela yedwa, that's office, i-public office le ifuna umuntu ongazokodikwa ngabantu, ozokwazi uhlala nabantu each and every day, ozokwazi uyo-attend into zabantu, of which andinguye ke mna ke lowo mntu. That's why ndizazi. And ingxaki sinabantu abazaziyo ayingabo abantu, but ngenxa yaba kuthiwa yi-50,000 mosle bayamkelayo ngoko council, ngenxa yale 50,000 or I'm not sure, it's been kubekwe loo mali ingako, and I'm not sure uba yintoni na, but kubekwa le mali enkulu kakhansila abantu baxolele uyeka imisebenzi yabo bayofuna uyongena pha. I had a couple of people abaphangela kamasipala, they want to be councillors because of the pay, ilandi salary ayefunyanwa zikhansila, of which I think there's a lot of imali elandikeni ekwiphala, kwi-funeral parlor, but
I cannot cope with into edibene nokufa nabantu abaswelekileyo izidumbu. So imali cannot be something that is motivating you to do into knowing oba we understand awubelongi kuyo but uyenza ngenxa yemali. This is the office that needs umuntu ozokwazi umamela, ozokwazi ulungiselela abantu ingxaki. If you are not that type of a person, susokolisa please, because uzodikwa sithi sokufuna le, sokufuna ube lapha, sokufuna ube phaya, sokufuna usenzele lena into. So mna the only thing endinoyithetha uba let's choose with the capacity. And to people that are angry about most endawo namhlanje beziphakamisa imibutho bephakamisa, especially apha most ye-ANC iland branches namhlanje beziphakamisa i-candidates zazo ezizoya ezifuna uba ngokhansila. And abanye abantu they are so worried. That's we need not to worry, because there is opportunity yoba kubekho independent, and there's opportunity yoba as aba bantu bale mibutho baphinde basuke kwi-public. If you're not happy with bona, then you choose the one eni-happy nguye. So it must not worry yoba khange ngeniswe kwi-PGM, khange ukwazi ungena endaweni ethile. I'm not saying umbutho wrongo, I'm not saying to belong embuthweni wrongo, but for umuntu wasembuthweni asixelele uba sirongo ngongaparticipate or sirongo ngokukriticize what is happening to the ruling party, then ingxaki bakhona ke ngokwabo. Will have uba ubuhlobo buqhawuke if buyaqhawuka, I understand, because we cannot be mhlambi sicingelwe ngabantu abayi 120. I think apha kwezinye indawo, I think apha ka-Ward 11 there are less than 200 people ababelonga to ANC aba in good standing, and they cannot think for the whole 30,000 people baka Ward 11. If there are 30,000, yeah, I believe it's even more. You understand that the 200 people cannot determine a candidate for yabantu. But if le candidate yaba bantu by 200 inazo izinto ezi sizifunayo siyile 30,000, asino point oba sibe sisilwa ngaleyo into. You understand? And they need to understand abantu bemibutho ba abantu bokuhlala they are more important, because kwezi vote if bekunothiwa makuvotwe ngale 200 yabo in good standing, sibone uba ithini na into. You understand that they won't even make ilandika kuthiwa zintoni ezandi ezi numbers zifunekayo for abayongena kwezi portion bafuna ungena kuzo. So I think mna that's the thing endinayo about elections and about i-30th kalandini ka-June, and that's me. If undirongo, you can correct me on the comments, and if let's argue about yona if unayo alternative opinion. Enkosi.